Öç Öyküleri. Jack London, Leopar Adamın Öyküsü. Güzel bir düş görürcesine uzaklara dalıp giden bakışları vardı. Bir kadınınki gibi yumuşak bir ses tonuyla konuşuyordu. Hüzünlü ve tek düze sesi, kök salmış bir tür melankolinin somutlaşmış biçimi gibiydi. O leopar adamdı. Fakat öyle gözükmüyordu. Hayatını kazandığı işi büyük seyirci kalabalığı önünde bir kafes içindeki leoparlarla gösteriye çıkmak ve cesaret isteyen bazı numaralarla seyircileri heyecanlandırmaktı. İşverenleri uyandırdığı ilgi ve heyecan ölçüsünde ödüllendiriyordu onu. Söylediğim gibi onun leopar adam ünvanıyla bağdaşır bir görünümü yoktu. Dar kalçalı ve dar omuzluydu. Kanlı canlı biri değildi. Hüzünlü ruh haline rağmen baskı altında gözükmüyor, yumuşak tavırlarıyla bu durumu dengeliyordu. Bir saattir ağzından bir öykü almaya çalışıyordum. Fakat hayal gücünün zayıf olduğu anlaşılıyordu. İhtişamlı meslek yaşamında çekici duygular, cesur eylemler ve heyecan yoktu onun için. Yalnızca renksiz bir tek düzelik ve bitmek bilmeyen sıkıntı vardı. Aslanlar mı? Evet, aslanlarla da karşı karşıya gelmişti. Çok kolaydı. Yapacağınız tek şey sakin olmaktı. Herhangi biri basit bir sopayla bir aslanı muma çevirebilirdi. Bir keresinde bir aslanla yarım saat boğuşmuştu. Her saldırıda aslanın burnuna vurmak yeterdi. Kurnazlık yapıp başını eğerek saldırıya geçerse bacağınızı uzatırdınız. Pençe atmak üzereyken de bacağınızı çekip gene burnuna vururdunuz. Hepsi buydu. Bakışları uzaklara dalıp gitmişken yumuşak bir ses tonu ile yara izlerini gösterdi bana. Çok yara almıştı. Son aldığı yaradan bir dişi kaplan sorumluydu. Omuzuna pençe atmış ve kemiğe kadar sıyırmıştı etini. Giysisinde hala dikiş atılmış yırtık izlerini görebiliyordum. Sağ kolunun dirsekten aşağı kısmı bir biçer döver makinesine girmiş gibiydi. Kaç öfkeli saldırıyı savuşturmuştu kim bilir. Önemli değil diyordu. Sadece yağmurlu havalarda eski yaralar kendisini biraz rahatsız ediyordu. Hepsi bu. Birden bir şey hatırlamış gibi yüzü canlandı. Bir öykü beklediğimi bildiği için o da baskı altında hissediyordu kendini. Bir aslan terbiyecisinden nefret eden adamdan söz edildiğini duydun mu diye sordu. Durakladı ve karşıdaki kafeste duran hasta bir aslana baktı. Dişi ağrıyor diye açıklamada bulundu. Sözünü ettiğim aslan terbiyecisinin en önemli gösterisi kafasını bir aslanın ağzına sokmaktı. Ondan nefret eden adam da aslanın çenelerini kapatacağı anı görmek umuduyla her gösteriyi izlerdi. Gösteri neredeyse o da oradaydı. Gösteriyi seyretmek için ülkenin her köşesine giderdi. Sonunda bir gün en ön sırada otururken beklediği şey oldu. Aslanın çeneleri kapandı, doktor çağırmaya gerek kalmamıştı. Leopar adam sürdürdü konuşmasını. İşte sabır diye ben buna derim. Benim izleyeceğim yol da bu olurdu. Fakat tanıdığım biri böyle yapmadı. Kılıç yutma, bıçak atma ve el çabukluğu gösterme numaraları yapan ufak tefek. Deville adında bir Fransızdı o. Güzel bir karısı vardı. Kadın trapezciydi. Çadırın tepesinden yere yakın bir ağa dalış yapar ve atlarken de seyircilerin çok hoşuna giden bir dönüş hareketi gerçekleştirirdi. Deville'nin eli ne kadar çabuksa bir kaplanın pençesi gibi çabuktu. Sağı solu da o kadar belli olmuyordu. Bir gün sahne şefi kendisine kurbağa yiyen ya da daha kötü başka bir isimle seslendiği için adamı seyircilerin önünde gösterisinde kullandığı yumuşak çam panaya doğru itmiş ve belki daha ne olduğunu anlamadan onu bıçak yağmuruna tutmuştu. Adamın her yanını kuşatan bıçaklar vücuduna öyle yakın saplanmıştı ki elbisesinden panoya çevirenip kalmıştı. Bıçakların çoğu saplandıkları yerde kesikler oluşturmuştu. Adamın serbest kalması için palyaçolar bıçakları binbir zahmetle çekip çıkarmak zorunda kaldılar. Adam öylesine mıhlanıp kalmıştı ki tahtaya, bu olaydan ötürü bundan böyle herkes Deville'den çekinir oldu. İşvebaz karısıyla karşılaştıklarında da nezaketin ötesine geçmeye cesaret edemediler.
Gel gelelim Wallace adında bir adam vardı. Hiçbir şeyden korkmazdı o. Aslan terbiyecisiydi. Kafasını aslanın ağzına sokma numarasını o da yapardı. Sirkteki aslanların herhangi biriyle yapabilirdi bu numarayı. Ama o her zaman güven duyduğu iyi huylu Augustus'u tercih ederdi. Dediğim gibi Wallace, biz ona Kral Wallace derdik. Canlı ya da ölü hiçbir şeyden korkmazdı. Bir kraldı o, yerindeydi bu ünvan. Bir keresinde onu serhoş bir halde bahse tutuşurken görmüştüm. Bahsin konusu saldırganlaşmış bir aslanın kafesine sopasız girip onu sakinleştirmekti. Yaptı bunu. İçeri girip hayvanın burnuna bir yumruk atıp bahsi kazandı. Bayan Deville. Tam o sırada arkamızda bir gürültü koptu. Leopar adam sakin bir tavırla dönüp baktı. 2 bölmeli bir kafeste bir maymunun ön ayağını ortadaki bölmenin dışına çıkarmıştı. Komşu bölmedeki bir kurt da onu yakalamış olanca gücüyle çekiştiriyordu. Maymunun ayağı neredeyse kalın bir plastik boru gibi uzamıştı. Diğer maymunlar bağırışıp duruyorlardı. Hiçbir bakıcı yoktu ortada. Leopar adam birkaç adımda kafese ulaştı ve yanında taşıdığı hafif bir bastonla kurdun burnuna sert bir darbe indirdi. Sonra yanıma dönüp hiç kesinti olmamış gibi yarım kalan konuşmasını sürdürdü. Evet, Bayan Deville Wallace'e baktı. Wallace de ona. Bay Deville de asık suratla her ikisine. Wallace'yi uyardı. Ama hiç aldırmadı. Yüzümüze güldü. Bir gün Deville gülünç duruma düşürüp ona da güldü. Canı kavga etmek istediği için Deville'nin kafasını içinde hayvan yemi olan bir lapa kovasına sokmuştu. Deville'nin üstü başı berbat olmuştu. Temizlenmesi için yardım ettim. Çok sakindi. Tehdit falan savurmadı. Fakat vahşi hayvanların gözlerinde sık sık gördüğüm türden bir öfke parıltısı gördüm gözlerinde. Wallace'i son kez uyarmaya gittim. Yine güldü. Fakat Bayan Deville'den yana pek bakmaz oldu artık. Birkaç ay geçti. Hiçbir şey olmadı. Olayın unutulduğunu düşünmeye başlamıştım. O sıralar batıda bulunuyorduk. Gösteri yerimiz San Francisco'ydu. Öğleden sonraki gösteri sürüyordu. Koca çadır kadın ve çocukla doluydu. Çakımı alıp geri vermeyen çadırcı Kızıl Deni'yi arıyordum. Kıyafet değiştirme çadırlarından birinin yanından geçerken Deni'yi görebilmek umuduyla bir delikten içeri göz attım. Orada yoktu. Ama tam önümde Kral Wallace duruyordu. Giyinmiş, kafese gitmek için sırasının gelmesini bekliyor. Bu arada da büyük bir keyifle birkaç trapezcinin ağız dalaşını izliyordu. Çadırdaki diğer kişiler de aynı şeye yoğunlaşmışlardı. Deville dışında. Onun gizlemeye gerek duymadığı bir nefretle Wallace'e baktığını gördüm. Wallace ve diğerlerinin tartışmadan başka olup biten bir şeyi görecek halleri yoktu. Fakat ben o çadır deliğinden Deville'nin ne yaptığını gördüm. Cebinden mendilini çıkardı. Terini kurulayacakmış, o gün hava sıcaktı gibi yaparken aynı anda Wallace'in arkasına geçti. Hiç durmadı. Mendilini bir an sallayıp doğruca çıkışa gitti. Çıkmadan önce orada durup arkasına baktı bir an. Bakışı beni tedirgin etmişti. Çünkü yalnız nefret değil, zafer de vardı bakışlarında. Develi seyretmek iyi olacak diye düşünürken onun sirkin giriş kapısından dışarı çıkıp şehir merkezine giden bir arabaya bindiğini görünce biraz rahatladım. Birkaç dakika sonra büyük çadıra girip Deni'yi buldum. Wallace gösterisine başlamıştı. Seyircileri heyecandan heyecana sürüklüyordu. Özellikle kötü adam oynuyordu. Aslanlar iyice öfkelenip dişlerini gösterinceye kadar kışkırtıyordu hepsini. Yani Ağustos'un dışındakileri. O hayvan hiçbir şeyle kışkırtılamayacak kadar yaşlı, şişman ve tembeldi. Sonunda Wallace kamçısıyla yaşlı aslanı dizlerinin üstüne çökertti ve esas numarası için hazır konuma geçirdi onu. Yaşlı Ağustos uysal bir tavırla gözlerini kırparak ağzını açtı ve Wallace de rahatça soktu başını. Sonra çeneler kapanıverdi. Bir çatırtı çıktı. Hepsi bu. Leopar adam dalgın dalgın gülümsedi ve uzaklara dalmış bakışlarını büründü yine.
İşte Kral Vallas'ın sonu böyle oldu dedi. Ortalık sakinleşince bir fırsatını kollayıp Vallas'ın başını kokladım ve hapşırdım. Hemen atıldım. Yani o şey başındaki Enfiye vardı. Çadırdayken de Ville'nin Vallas'ın saçlarına serptiği Enfiye. Yaşlı Ağustos böyle bir şey yapmak istememişti. O hapşırmıştı sadece.